Khi van ṭhuat ding hnu taw van coih ding zong hi mah in na kulh dih tikah khin ralhrang rian an ṭuan tuk cu. Ka ro cing khi zeitluk dah ṭhat la, zeitluk dah feh la ti kha an tuah le a kam kha mah in kulh kha kan kah hlan hin kanmah lila hi hi kan i hliam tawn. Nate kan kan chim pra ṭha nan chim ti hlah. Kanmah lei zong cu kan si khawh tawk in tincain ta niu pawl zong mu sitku tampi an rak ra tu kha. Le a zat kan chim la lo, detail kan chim la lo. Chim awk ṭha mi mu kanmah lei zong sitku ra mi an um ko. Amah belte mipi nangmah kimah kut ah kan um. Kha va va te pe la na kal chai nei nei chai chol nei cun na cheih khawh la. An hman dingmi kuan cisan kuan mu ah khan biapi. Makha kuan an nei lo cun na ra chan kham khawh la mipi nin dirpi hna lo ahcun ra kham le kan duh ngang ral tei le kan duh kan ka cun e kan uar cu e a ṭhawn ning cu KIA ṭhawn ning cu kukan TNL ṭhawn ning zei ruang nan ṭhawn Kan theih ko cu te. Kannih cu mipi duhnak in CNF, CNA, CDF nih cun drug a thiang lomi kan tawng la lo kan i ti caah mipi thazaang kan nung. Mipi thazaang kan nun ve bantukin kha hi bantuk i a herh lio caan te mipi nih an dirpi ve hna la lo maw? Cu si lo dirpi lo cun kha Pu Lal Deng bia hlan ahcun ral teinak cun tinhawm zong hman la drug lawng cu kan tuan ve ne la kha va tuak hmanh u. Ruah chih awk hau cu van tuah neu si law na kan soi le biaknak lei in le Chinram dothlen ning cu ai cawh kal dih. Pa pala ka lo mi tam tuk an um atu ah ka chim rih la kan dothlennak pa per pakhat te tein ka duh mi kha Min Aung Hlaing nih dothlennak tuah le Tahan in a kap cang Thantlang an van ra le CNF headquarter ah ralkap minung 35 an kal. Kan mino cathiam sang ngai min ka chim la lo. Scholar zeitiah cathiam sang ngai catial thiam bak mi pa nih ai timi cu Kawl ralhrang nih nan nupi le nan fale umnak an in luh hnawh hnu ma nan maw thang ding la nau le pawl a ti Solomon ti man ti lo thang ding a ti nan kah ngam lo ti ai ti rih mi cu ral a tu lo mi hriamtlai cu an ṭhawng bal lo a ti. Ral a tu mal lomi hriamtlai an ṭhawng bal lo. Theithiam ko lo maw? Kha. Van forh hna tu ah ral tu cang. CNF nih ral tuk kha mipi bia ti tuk. Atu ah hi dirhmun kan phak lio ah ai thawh ciammam le kan milu tlawm si Chinmi cu hi zat te kan si million pakhat hmanh tling lomi nih ral tuk phung si lo. Kan ngol dih awk si. A bik in record policy timi mino hna nan auh hna ding nan tlaih hna ding hramhram lo in nan tuah ding si lo a ti cu. Pasal sim nih bialu le biataw theih ding si. Kei cu ka dirhmun te fek tein ka dir hi. Kan ralkap pakhat a tan tiang kei cu ka dirpi la ka doh la ka ti. Mah kha pasal dirhmun si. Pa palak ah dir hlah. Lai keng si lo. Lai keng ke ni linh poah a zawng sin chel a hrin chel i thleng lo. Lai pa nan si lo maw hiah? Chinmi pasal ṭha padik vakok lungput ei timi vakok cu a nupi a thi si le di ca thi beh cu a vapa nih rawl chan lo si le chuak lo na thi beh a in beh vakok lungput ei timi nih cun zei cu dah Na kan forh, na kan forh, nan tuah lo, nan tuah lo, na kan ti a donghnak ah zei bia dah tu ah nan chim rih ne? Pu Siang bia pakhat te ka pe la. Hakha si dep an tlaih hna, ah Hakha le Hakha khuachung ah kan ralkap nih an tlaihmi hna kong ah pakhat te fianter ka duhmi. Captain pakhat nih a min ka chim la lo. Amah safety nak caah. Anmah detantra aucho i tuahtu CDF Hakha local zong an tel. Hitin CNF ti hlah u. MOD sai mi pakhat tein an tuahmi si cu. Kha zong ah khan an mirh ning he okay kan va kal la le training kan kai le kan nuam tuk la ka pun ti ko cu. Kha dirhmun kal. Nu le pa tu nih hin ka fa si. Cutin ka fa cu dam lo e. Eh, mi dam lo ti se le aw. Phone an chawnh hna cu bawlung hmanh an chuih ko cu. Bawlung hmanh chuih ko cu midam lo ti sen ti hnga. Khat ka ti tikah na u na nau na ṭuan maw na ṭuan maw ka ti ka ṭuan. Tete pia ding tampi kan neih hna. Kha atu Falam kan khammi ka kir cang la. Hi dirhmun kan dir tikah hi Falam khi Falam ca lawng si lo dawkaw. Ai tinhmi Min Aung Hlaing nih April thlan cozah tuah cang la kan ti kha. Amah nih sumu khawhnak ding a sunghnak nemi vialte Tonzang in Rihkhuadar in kan khemhpi tiang in khuate vialte Thantlang peng vialte sumuai timhmi si. Khi tikah Min Aung Hlaing nih van uk ṭhan ding le amah duh tein kuli phurh ṭhan ding cu maw nan thim la? Cu si lo ah atu i recruit policy hi dah nan zulh la timi kha big question si cang. Ka te ah khan nu le pa hna i fiang hna sih. Keimah chimmi si lo. Kan pu le chimmi khua an khanmi Chinland government timi Chinland Council nih ṭha tein biachahnak tuah le policy ṭha tein dap a suai ka kan zulam zul lo timi kha an zate phu 18 nih thla an tlak hnu an tuahmi si. Kha an tuahmi kha a tuah CNF CNA hna cu ngaite cun lungchung i lawng an kal cu tukhin CNA ralkap pak na mukin CNA nih a tlaih ti hlah u. Anmah data khan auchau hi pawl do an tam deuh cu tlai tuah mu. Khakha atu zong tlaih si rih lo min um ciami tek auh si ko a duh lomi kha recruit in auh i kha tahchunhnak ah CDM a tuahmi maw a nu a unau a thi cangmi hna an si ahcun mah kha luat ding ti si ralkap cu bantuk hliamhma hna tuar cang cu luat ding ti kha policy an chiah dih oi khatnak cu ngapum he ngaramh he buluk he caantial he ngaleng he ngarul he tlaih ta dih herh ahcun kan kan free an rilh la le an kirter te ko hna la kha bantuk policy kha tha tein neih mi si Chinland cozah nih a tuahmi si CNF CNA nih a tuah ti kha zeitik hmanh ah rak ti hlah u CNA rong nih a tuah lo CNA nih tuah cu hlan pi tuah cang la a duh lo pi tu ṭawl hai hi mipi dothlenak i thawk ca mipi i thimmi an aitawh hna khuami an aiawhtu hna pengtlang myone an aiawhtu hna he hnatlaknak an tuah hnu an tuahmi si timi kha ka van cheuh si duh. Le tutan ni Falam ceihpuai hi thlanga dih cang caah cang cang caah i pin kan tuah khawh lo i kan ralkap hna hi an ngol sual si ahcun ah kha cu nan theih cang kan chim cang. Namah question la kho a can tik hnu lawng ah aw timi kha maw an ti tawn khaliah ce ma hle ka thong ngakchia tlak hnu ah hlei va dawn hlah yan tupi ma du le din timi kawl phung phung cu kha phung kan phak hlan te tu ah khan nu le pa hna thei cio ko hna si keimah tel in timi te kha a sau lak te ka chim ka lawm ai.